Hi guys, it's me again. So welcome back to my channel. So hari ini kita akan pergi jalan-jalan mengeksplor LRT Kelanajayaline dari hujung ke hujung. Yang dimaksud hujung sini, hujung sini, mana? Ini ke situ. Kita akan mengeksplor berapa menit atau jam dari hujung ke hujung. So pantengin terus channel ini. Let's go. So this is interchange station. This one going to Sentul Timur. We are at kereta now, waiting for our train to Gombak. Sini aku nggak sendirian. Dia sudah ada manager. Introduce yourself. Say hi. Please introduce yourself. Cakap hi guys. Hi guys. Hi guys. So sini sudah 17.27 and the journey is begin.
So guys, kita sudah sampai di Gombaks. So untuk sedikit information dari ini, train ini adalah Kelanajayaline. Dia ada 37 station dan panjang 46.4 meter untuk panjang rel ya. So sekarang sudah pukul 18.57. So kurang lebih dia dalam 1 jam 30 menit. So kita di KL Center, kita sudah lapar. Kita pergi makan dulu sebelum kita kembali ke rumah ya. Let's go. Oh, sale guys. Nenek. Terbalik. Oh, kita makan dulu. Tadi. So, kita sudah lapar dan ngantuk. 1 jam setengah guys, 1 jam setengah dari 17 pula, pukul 5.29 dan kita sampai tadi dalam 18.57. That means 1 jam setengah kita akan kembali kita balik pulang ya, kita akan pulang. So that's it for today. Thank you guys for watching and see you on my next video. Bye.